to come. I hope you like our birthday surprise. God bless you. Nanay, happy birthday! Sana'y nagustuhan niyo tong pa-birthday namin. And then, enjoy your day. Magpalakas ka para sa amin. Sa mga lahat ng dumalo, salamat sa inyo at napasaya niyo ang aking nanay. Happy birthday ulit, nanay. I love you. Okay. Salita pa. Ako naman daw. Si Daddy naman. Oh, happy birthday, Nanay Lita. Ayan. Sa picture lang ako. Kasi ako nagbibideo. Enjoy kayo sa araw ninyo. Sana'y masaya kayo sa binigay naming birthday surprise. Bati ulit kayo. Dali, Enjoy your day! Enjoy your day! Love you! Say hi to everybody. Hi! How are you? Hi! So, flying kiss. Wow. Enjoy Lola! Enjoy Lola! Okay, bye-bye.